Сетте күн абаһы балагана манныгаттақ реалити шоуну бихе канал бытыгар алтыни хэттис күнүттен көрдүрөк бит. Бихе компания Мысынтардагы филиалы манныг бырыйыгы үйүстөгүлүн көрөчү жүлүгөр тахарар. Тенкеге абаһы балаганыгар алталы сулумақ кыргыттар, онна уолаттар икке командага арақсан айылға онна кихи исчиңин тургутуларын аһаллар. Сетте күн устата ыччаттар ахагас каллаананныгар олорон бэйи-бэйини кытта билселлер тулуурга, жулуурга, күүскө уакка, сыыдамга кихи-кихи касыгыныгар бэйлерин көрдүрөллөр. Бырыйекка каңалас таатта амма онна сунтар ыччаттара күөн көрсөллөр, айылга тургутуутун серге каныыларынан эмие үлө ыытыллар. Кыттаатчылар күөх экраанга кахан көстөллөрүн долгуя кетехеллер. Бул проектка көстөрөттөн алгебин. Бул проектти бар жон билбет аймактарым онна коллегалар мере билелле. Эмиске саатчы бай болу жанды. Бэбинала күөх экраандыңы көрөрүбүн, кайда көстөрбүн көрөрүбүн долгуя кетехебин, онтон жонум эмие кетехеллер. Оту егер ухулубут бұрайек билеген саамай устуга таңы үлете бара турар, бу монтажнай қосқа уолаттар Радамир, Слава, Ярослав, түбігіре ағай олыр-олыр, оттын же оны барыттын бігі салаятчы бұд Ольга Владимировна кырағы қарағынан кетен көрір, жері Ольга ән туақ саналы ақыны. Бұйылыты опсая 16-та серия тақсыға, ұрыққу реалити шоулар бұд неделеға біддік кеті көстері бұд болықтаны білген бенденіктен теперге дері көрір болуқыт. Оны табу таңы үлетін көрі олардыққа кейі сұйғатын ордық өйден көрір болар әбіт. Ол күддің бәйе бітін, бәйе біт олық ұстыбат әбіп біттен кәлі біт, онын инні көттігер үлелет бітігер, оны көннер үйі біт дейханы бұн. Кім күйіқтағын, кім көрөчү бихиребилин ыларын ән кетен көр. Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеде сунтар.